Awˬ leh meuˇ teˇ pawˆ ngaˬ hui k'a htaˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, chi taw taw daꞈ ve awˬ chawˇ chi ve teˇ g'aˇ awˬ pon ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te piˇ tuˬ le. Teꞈ kaꞈ maˇ k'oˆ, suh kaꞈ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui lehˬ yawˇ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve chi awˬ tehˬ ve yoˬ laˇ. Maˇ g'a caˇ laˇ k'o, suh la ve htaꞈ kawˆ ve pa taw shinˉ nyi kaꞈ bon maˇ lawˬ. Hkriꞈ yaˇ yoˬ k'oˆ ve pa taw leh, shu paˇ awˬ k'ai k'o yaꞈ taw ve pa taw leh, Hkriꞈ yaˇ k'oˆ maˇ haˆ. Shu chi ma ma mehˆ g'uˇ suhˍ bon lawˬ k'oˆ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le, maˇ hpehꞈ sheˍ. Shu teˇ g'aˇ piˇ aꞈ le, ngaˬ hui awˬ hk'a leh lawˬ maˇ puiˉ sheˍ leh. Hk'e k'o hk'e leh, yaꞈ sheh htaˇ ngaˬ hui hk'a muiˬ hkawˇ k'a htaˇ k'o, puiˉ awˬ hkawˇ kaꞈ hk'a daꞈ daꞈ le, beˇ hkawˇ kaꞈ hk'a caweh caweh te leh, hk'a k'a ve suh kaꞈ maˇ k'oˆ, teꞈ kaꞈ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui ve awˬ to lehˬ yawˇ ve hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ leh, hk'a dehꞈ k'oˆ chehˇ ve k'o, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ te chehˇ ve taˇ heꞈ teˇ hpaˍ k'awꞈ nyi nyi law k'o, hk'aˬ hk'e mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o hk'a leh, peuˬ daꞈ jaˇ le. Tawˇ yaw ve aꞈ, ngaˬ hui k'a chiˇ mvuh chehˇ ve aꞈ, teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw leh venˇbaˆ g'aꞈ ca ve maˇ heˆ awˬ le. Yaꞈ hk'aˇ, uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve G'uiˬsha, jawˇmawˇ hk'oˆ jawˇmawˇ, G'uiˬsha hk'oˆ G'uiˬsha k'oˆ ve aꞈ, ngaˬ hui oˉ k'oˍ pui chehˇ ve, ngaˬ hui g'aˇ va chehˇ ve, leh yawˇ mehˆ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ hui jiˆ loꞈ la chehˇ ve, chi hk'e ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'oˆ chehˇ yaw chehˇ ve chi awˬ hk'a leh, miˬguiˬ jawˇmawˇ g'uˇ suhˍ ngaˬ hui heˍ guiˇ chehˇ ve maˇ heˆ le. G'uiˬsha uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve chaw ve nyi ma haꞈ g'aw g'a ve, chaw ve nyi ma haꞈ shiˍ g'a ve, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ ngaˬ hui oˉ k'oˍ pui bon lawˬ chehˇ ve. Chi pa taw leh ngaˬ hui k'a muiˬ hkawˇ k'a leh chiˇ mvuh ve maˇ k'oˆ, bon yehˬ awˬ hk'aw lo loꞈ la leh ngaˬ hui te ve taˇ heꞈ teˇ ceuˬ le le maˇ k'oˆ, awˬ tehˬ ve yoˬ laˇ tehꞈ k'oˆ leh, dawˇ nawˇ tuˬ awˬ pon, dawˇ nyi tuˬ awˬ pon awˬ hkuiˉ puiˍ tawˇ chi hk'e yaw laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ. Haꞈ pehnˇ shehˍ hpaˇ ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Awˬ bon jaˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo maˇ keunˍ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ, nawˬ ve a loˍ htaꞈ maˇ ca leh a shu yawˇ ve a loˍ htaꞈ te guiˇ chehˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ nawˬ haꞈ jaˇ ve pa taw, nawˬ ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ teˇ g'aˇ tiˉ ngaˬ hui awˬ pon miˬguiˬ hk'oˆ lo peu laˇ leh laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh tcuh laˇ. Leh nawˬ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ te taˍ peuˬ ve kanˉ htaꞈ hk'a nyi mawˬ, hk'a na g'a, hk'a yonˍ g'a, hk'a haꞈ yuˬ g'a ve chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ nawˬ ve awˬ yanˇ tehꞈ nawˬ k'awꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ te. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi nawˬ ve awˬ yanˇ hpehꞈ peuˬ ve pa taw, nawˬ ve a loˍ htaꞈ ngaˬ hui na g'a leh nawˬ ve a loˍ hk'aw chehˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon nawˬ ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ piˇ laˇ taˍ ve, haꞈ k'aˉ leh gaˬ laˇ-oˆ. Ngaˬ hui teˇ g'aˇ le ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon sheh yuˬ g'awˬ yuˬ leh ga laˇ tuˬ nawˬ geh lawˬ ve yoˬ. Nawˬ haꞈ k'aˉ leh ga laˇ ve awˬ bon htaꞈ pa taw leh nawˬ htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ maˇ chaweh piˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, haꞈ k'aˉ leh ga laˇ tuˬ Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa nawˬ geh chiˇ mvuh lawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ chi ve htaꞈ ngaˬ hui nyi teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, Eˇnawˆ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Eˇnawˆ yawˇ hkawꞈ chi ngaˇ hk'awꞈ gaˬ la leh, Meˍhtuˇsheˍlaˆ k'oˆ ve, Meˍhtuˇsheˍlaˆ le, yaˇ paˍ chi ve teˇ g'aˇ cawˬ peuˬ aˉ hk'awꞈ nawˉ 300 hk'awꞈ G'uiˬsha geh teˇ geh te toˇ ve pa taw le. G'uiˬsha geh teˇ geh te toˇ ve k'oˆ ve chi G'uiˬsha geh yaꞈ k'aw juˇ toˇ ve k'oˆ ve maˇ heˆ le. G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh ve G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve mehˆ g'uˇ suhˍ a shaꞈ teꞈ ve pa taw, awˬ leh meuˇ yawˇ mehˇ ve k'o, mehˇ ve k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh hk'aˬ hk'e te mehˇ le tehꞈ k'oˆ law k'o, liꞈ hpu hk'aw k'oˆ ve chi G'uiˬsha yawˇ htaꞈ yuˬ k'ai ve, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ shiˍ k'ai ve, k'oˆ gaˇ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ shaˉ leh ve suh ve naˬ ve k'aw hpeˇ k'aw law oˇ hk'e maˇ k'ai-o le. Teˇ pawˆ tiˉ maˇ g'a naˬ, maˇ g'a gawˬ, maˇ g'a suh-oˬ, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ G'uiˬsha shiˍ k'ai piˇ ve tehꞈ oˇ hk'e k'oˆ ve liꞈ hpu hk'aw ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Chi pa taw leh haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ-oˬ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e te leh ngaˬ hui htaꞈ G'uiˬsha shiˍ k'ai laˇ g'a tuˬ ve, hk'aˬ hk'e te leh ngaˬ hui htaꞈ G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh ve Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ g'a tuˬ le. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha awˬ hk'aw lo uiˍ la tuˬ ve chi htaꞈ G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve, G'uiˬsha awˬ hk'aw uiˍ la leh G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ ngaˬ hui kaꞈ chaw mawˇ ve co hpawˇ ha hpawˇ hpehꞈ la tuˬ ve htaꞈ G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve. Chi htaꞈ pa taw leh haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui co hpawˇ ha hpawˇ uiˍ la ve awˬ ceuˬ chi htaꞈ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, ngaˬ hui co hpawˇ ha hpawˇ uiˍ la chehˇ ve awˬ ceuˬ chi htaꞈ maˇ uiˍ la g'a tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo tawˍ tuˬ tsuhˇ tuˬ cawˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ-oˬ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve, maˇ heˆ leh Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve chi a shu le. Bon yehˬ hk'aw loꞈ la ve chaw teˇ g'aˇ le le Hkriꞈ yaˇ yoˬ laˇ. Liꞈ hpu g'aw ve chaw teˇ g'aˇ le le Hkriꞈ yaˇ yoˬ laˇ. Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve chi a shu le. Nawˬ ngaˬ huiˉ ma bon yehˬ hk'aw lo mui-a ve, ngaˬ hui awˬ to a dawˇ nyi jaw leh ngaˬ meh Hkriꞈ yaˇ yoˬ laˇ. G'uiˬ kaꞈ g'uiˬ yawˬ jaˇ leh hk'e kaꞈ hk'a tuˬ a leh Hkriꞈ yaˇ yoˬ hehˉ. Ngaˬ hui chi hk'e te dawˇ yuˬ tuˬ yoˬ le. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ kuˬ yuˬ laˇ leh, G'uiˬsha kuˬ laˇ ve hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui kaˇ leh, ngaˬ hui dawˇ cheˆ gaˇ cheˆ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hk'a haꞈ yuˬ taˍ peuˬ ve chaw teˇ g'aˇ le le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ haꞈ yuˬ leh iˉ kaˆ hk'a hkanˍ tuˬ taˍ peuˬ ve chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ Hkriꞈ yaˇ tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ haꞈ yuˬ leh iˉ kaˆ hk'a hkanˍ tuˬ peuˬ ve chaw teˇ g'aˇ le le Hkriꞈ yaˇ yoˬ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ kuˬ laˇ ve chaw G'uiˬsha aˬ htoꞈ ma dawˇ law ve le. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ leuˆ yuˬ laˇ ve chaw G'uiˬsha aˬ htoꞈ ma heuˆ gaˇ ve le. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve chi G'uiˬsha aˬ htoꞈ ma te tcuh gaˇ ve le. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ sheh ngaˬ hui awˬ hkuiˉ puiˍ bon taˍ lawˬ htaˇ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te lawˬ ve le. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ ve ngaˬ hui ve Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve awˬ meh htaꞈ yawˆ yan te piˇ lawˬ-oˬ tehꞈ ngaˬ hui bon chi hk'e te lawˬ ve. Chi htaꞈ pa taw leh, G'uiˬsha nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ kuˬ yuˬ leh yawˇ ve awˬ yaˇ hpehꞈ tcuh laˇ ve, nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le venˇbaˆ dawˇ hpfuhˇ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ haꞈ yuˬ leh Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve chaw teˇ g'aˇ le le, nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo teˇ nyi aꞈ kehˉ teˇ nyi g'aˇ hteꞈ uiˍ la leh teˇ nyi aꞈ kehˉ teˇ nyi chaw mawˇ g'aˇ hteꞈ hpehꞈ la tuˬ ve awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ ceuˬ chi G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve aˬ htoꞈ ma le. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ kuˬ yuˬ leh G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve aˬ htoꞈ ma le. G'uiˬsha htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ tuˬ, awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ ceuˬ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ heuˆ gaˇ ve. Nawˬ ngaˬ huiˉ ma ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a tuˬ awˬ pon G'uiˬsha nawˬ ngaˬ huiˉ ma htaꞈ leuˆ yuˬ a ve, G'uiˬsha nawˬ ngaˬ huiˉ ma htaꞈ kuˬ yuˬ a ve. Chi htaꞈ pa taw leh dawˇ nyi tuˬ cawˬ ve, nawˬ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma ve teˇ ceuˬ le ngaˬ hui G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ maˇ piˇ g'a ve. Laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ, teˇ hkui ve kaꞈ maˍ kaꞈ tuˉ meh naˉ le. Chi htaꞈ k'oˆ laˇ k'o hk'e leh, teˇ chi suhˍ hk'awꞈ hiˉ hk'awꞈ, teˇ cawˬ chi awˬ hk'aw lo chehˇ laˬ ve hk'aw kaꞈ maˍ kaꞈ teˇ chuˆ peuˬ teˇ chuˆ, teˇ chuˆ peuˬ teˇ chuˆ, awˬ hk'aw chehˇ laˬ leh teˇ chi suhˍ hk'awꞈ hiˉ hk'awꞈ gaˬ la ve awˬ hk'aw, kaꞈ maˍ kaꞈ teˇ kaꞈ teˇ chuˆ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ maˍ kaꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ le k'oˆ k'o, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ceuˇ cawˬ k'oˆ ve chi กิจกรรม te tuˬ cawˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ, pawehˇ teˇ hpaˍ g'aˇ hteꞈ g'aˇ hteꞈ g'aˇ hteꞈ cawˬ cawˬ, oˇ hk'e g'aˇ hteꞈ g'aˇ hteꞈ cawˬ maˇ k'o chaw yaˇ nyi ma tu la k'oˆ leh, oˇ hk'e te k'oˆ leh, oˇ hk'e te shaˍ neuˬ leh oˇ hk'e te gaˇ ve g'a cawˬ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, yaꞈ nyi hteˇ k'oˆ laˇ gaˇ ve, ngaˬ hui ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma ve teˇ ceuˬ te kaꞈ maˇ k'oˆ, aˬ htoꞈ ma ve pawehˇ te kaꞈ maˇ k'oˆ, aˬ htoꞈ ma ve teˇ ceuˬ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ hk'aw te ve kaꞈ maˇ k'oˆ naˉ, caˬ suhˉ ca ve maˇ k'oˆ, hk'awꞈ ca ve maˇ k'oˆ, Christmas te ve maˇ k'oˆ, awˬ e awˬ nyi te maˇ k'oˆ, awˬ pa awˬ nyi te maˇ k'oˆ, aˬ ma yaˇ yaˇ awˬ nyi te maˇ k'oˆ, laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ ve ceuˇ caˬ hk'a caˉ daꞈ ve hk'a te ve teˇ ceuˬ le le, teˇ ceuˬ le le pawehˇ te ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ maˇ g'a leh awˬ leh meuˇ te a leh deˇ daꞈ ve te a leh, venˇbaˆ taˍ daꞈ ve te a leh oˇ hk'e tawˆ la ngaˬ hui mvuhˇ paˍ ma awˬ laˬ awˬ laˬ yehˇ kaꞈ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ teꞈ chiˉ awˬ bon maˇ cawˬ. Awˬ lawn k'o G'uiˬsha nawˬ ngaˬ hui htaꞈ kuˬ yuˬ leh Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ tcuh laˇ ve chaw yawˇ awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a tuˬ. Chi htaꞈ pa taw leh nawˬ ngaˬ huiˉ ma te ve teˇ ceuˬ le le, pawehˇ teˇ ceuˬ le le, kanˉ teˇ ceuˬ le le kaꞈ G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a tuˬ. G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ maˇ g'a law k'o peuˬ ve oˇ ve teˇ maˇ te kaꞈ hk'e ceh ve yoˬ. Awˬ bon maˇ cawˬ. Laˇ awˬ hkawˇ hk'e ceh yoˬ k'oˆ law peuˬ ve le. Shaˍ lonˉ caˬ leh ehˉ teˇ hkui suhˍ le yawˇ Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a maˍ ve nawˬ, huiˍ cuˬ puˉ awˬ, oˇ htaˇ k'oˆ law k'o mawˇ jaˇ awˬ hk'e le k'ai le. Ngaˬ Liꞈ hpu hiˇ chehˇ hehˉ dawˇ ve k'o ma awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ hk'awꞈ nyiˇ hk'awꞈ hk'e htaˇ na, Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a maˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo shaˍ lonˉ caˬ leh ehˉ tawˇ yaw ve, yaꞈ nyi co-e kaꞈ ngaˬ maˇ leuˇ le. Laˇ hoꞈ hkawˇ chi awˬ hk'e leh, viˬ caꞈ-oˬ k'oˆ law k'o te maˇ laˬ-oˬ ve ce k'o k'ai sheˍ-oˬ ve le, te sheˍ-oˬ k'ai hpaˍ k'ai sheˍ ve, viˬ caꞈ-oˬ k'oˆ law k'o, hk'e ceh yoˬ, hk'e ceh yoˬ k'oˆ law k'o kaꞈ vaˇ hpehꞈ-oˬ ve ce k'o te k'ai-oˬ ve le, yuˬ hk'awꞈ maˇ g'a-oˬ ve yoˬ. Hk'e k'o ngaˬ k'oˆ chehˇ ve chi ngaˬ hui te chehˇ ve pawehˇ teˇ ceuˬ le le kaꞈ G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ maˇ g'a leh ngaˬ hui ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ laˇ ngaˬ hui pehˬ awˬ to-e laˇ ngaˬ hui ha lehˬ ve a laˇ ceh ngaˬ hui te guiˇ ve law k'o hk'e leh hk'e ceh yoˬ k'oˆ ve laˇ awˬ hkawˇ. Leh G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ hk'e ceh yoˬ, G'uiˬsha teꞈ chehˇ nyi hk'aˇ suh ve awˬ ceuˬ maˇ hpehꞈ k'oˆ gaˇ ve. Chi htaꞈ pa taw leh, ngaˬ hui htaꞈ Hkriꞈ yaˇ, ngaˬ hui htaꞈ G'uiˬsha kuˬ yuˬ leh G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ tcuh laˇ ve awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ ceuˬ chi, nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ g'a tuˬ, G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha dawˇ law ve yoˬ. Nyiˇ ceuˬ teˇ ceuˬ, ngaˬ hui ve Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha nawˬ ngaˬ hui maˇ kuˬ yuˬ leh Hkriꞈ yaˇ te la ve chaw hk'e leh ngaˬ hui ve kanˉ chi G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ ve ceh tiˉ mehˆ. Nyiˇ ceuˬ teˇ ceuˬ, ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ ve maˇ heˆ law k'o hk'e leh, miˬguiˬ chaw yaˇ hk'a peu-eˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ laꞈ g'awˇ hpehꞈ la tuˬ ve te tuˬ awˬ pon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le Hkriꞈ yaˇ ve kanˉ ce. Ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ ve, ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ paˍ saˍ laꞈ ca te piˇ. Awˬ laꞈ g'awˇ hpehꞈ la tuˬ ve chi, saˍ laꞈ teˇ hpaˍ liꞈ hpu hiˇ a paˍ teˇ hpaˍ te piˇ. Maˇ heˆ. Nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hk'a k'oˆ ve teˇ g'aˇ le le Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ laꞈ g'awˇ. Chi pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ tcuh peuˬ ve hk'aˬ hk'e k'oˆ le k'ai leh, mvuhˇ leh miˬ leh chaw ceuˬ hk'a peu-eˬ ngaˬ ve awˬ laꞈ g'awˇ hpehꞈ la tuˬ maˍ piˇ, iˉ kaˆ tuˬ piˇ k'oˆ ve. Laˇ hoꞈ ve Liꞈ hpu hk'aw chi hk'e maˇ k'oˆ le, Laˇ hoꞈ ve Liꞈ hpu hk'aw oˉ k'oˍ hk'e hk'aw paˍ k'ai. Awˬ tehˬ tehˬ k'o hk'e leh, Liꞈ hpu chi hk'aw hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le k'oˆ law k'o hk'e leh, mvuhˇ leh miˬ leh k'ai leh chaw ceuˬ hk'a peu-eˬ ngaˬ ve awˬ laꞈ g'awˇ hpehꞈ la tuˬ awˬ pon, Yeˍsuˆ Hkriꞈ nawˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ k'oˆ piˇ chehˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ nawˬ htaꞈ maˍ laˇ ve awˬ ceuˬ chi yuˬ leh chaw htaꞈ maˍ piˇ, maˍ piˇ leh shu na g'a leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ haꞈ yuˬ laˇ htaˇ iˉ kaˆ tuˬ piˇ, baˆtiˆsaˬ piˇ tehꞈ k'oˆ leh, Liꞈ hpu hk'aw chi hk'e k'oˆ ve. Chi pa taw leh ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ k'o, Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve chaw G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve aˬ htoꞈ ma ve le. Ngaˬ hui ve kanˉ G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve, G'uiˬsha te tcuh laˇ gaˇ ve chaw teˇ ceuˬ G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ ve, nyiˇ ceuˬ teˇ ceuˬ awˬ laꞈ g'awˇ g'aˇ hteꞈ maˇ la tuˬ ngaˬ hui te ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui te chehˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ nyi a leh G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ maˇ g'a leh, ngaˬ hui G'uiˬsha ve awˬ laꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ laꞈ g'awˇ hpehꞈ la tuˬ ngaˬ hui maˇ te law k'o, ngaˬ hui chi G'uiˬsha ve mvuhˇ miˬ chaw maˇ heˆ kaꞈ G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ kanˉ maˇ te leh chaw bawˬ kuˉ te chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ ngaˬ hui hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve. Chi pa taw leh chi ve chi G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ dawˇ law leh te tcuh laˇ ve, chi ve chi G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ hk'aw lo heuˆ gaˇ ve awˬ ceuˬ nyiˇ ceuˬ Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha dawˇ law ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, Hkriꞈ yaˇ ve laˍzaˍvaˍ htaꞈ ngaˬ hui ca g'aꞈ nyi a nyi law k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ miˬguiˬ hk'oˆ lo paw la leh G'uiˬsha ve kanˉ te htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, kanˉ te huiˍ leh mawˇ pfuhˇ hawˇ ve chaw ngaˬ geh laˬ-oꞈ. Ngaˬ ca paˍ mawˬ k'o laˬ-oꞈ, ngaˬ hk'aˇ suh laˬ-oꞈ. Ngaˬ geh hiˉ yuˬ la, ngaˬ ve taˆ tuˬ htaꞈ taˆ la leh, ngaˬ ve awˬ laꞈ g'awˇ hpehꞈ la tuˬ te-oˬ tehꞈ k'oˆ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi yawˇ awˬ laꞈ g'awˇ htaꞈ chi hk'e te kuˬ yuˬ ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Chi hk'e law k'o, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ, Hkriꞈ yaˇ k'oˆ law k'o awˬ hkuiˉ puiˍ ngaˬ hui G'uiˬsha ca leh G'uiˬsha geh lo gaˬ la ve htaiˍ hk'awꞈ ve g'a ve, htaiˍ hk'awꞈ ve g'a peuˬ law k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ g'aˇ ve le ngaˬ hui htaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh g'aˇ hteꞈ hiˆ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ g'aˇ hteꞈ hiˆ shiˍ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ g'aˇ hteꞈ meuˇ daꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve nyi ma cawˬ ve hk'e le ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ piˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ te ve hk'e le ngaˬ hui awˬ hk'aw lo te piˇ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh teˇ geh k'ai k'oˆ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˬ shiˍ k'ai laˇ k'o shawˍ k'ai k'oˆ ve awˬ laꞈ g'awˇ nyi nyi, Yeˍsuˆ mvuhˇ teˇ hk'aˇ taˇ yaꞈ e laꞈ, mvuhˇ teˇ hk'aˇ kawˆ tuˬ cawˬ maˇ jaˇ vaˬ. Mvuhˇ teˇ hk'aˇ kawˆ tuˬ cawˬ maˇ jaˇ kuiˬ yoˬ, Yeˍsuˆ k'ai. Awˬ laꞈ g'awˇ kaꞈ Yeˍsuˆ hk'aˇ suh g'a k'ai ve. G'uiˬsha ca ve Yeˍsuˆ htaꞈ mawˬ, Yeˍsuˆ htaꞈ mawˬ daꞈ leh Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ la ve, Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ la k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh lo ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ hiˆ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui hiˆ peuˬ a law k'o hk'aˬ hk'e te ve le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh ngaˬ hui teˇ geh k'ai ve G'uiˬsha ve kanˉ te ve. Chi beuꞈ teˇ ceuˬ Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Awˬ hkuiˉ puiˍ G'uiˬsha ca ve, Oˬ, htaiˍ hk'awꞈ laˇ-oˬ Yeˍsuˆ-oˬ, nawˬ maˇ heˆ k'o maˇ hpehꞈ-oˬ Yeˍsuˆ-oˬ, ga laˇ-oˬ, ngaˬ awˬ hk'aw chehˇ la k'o Yeˍsuˆ htaꞈ kuˬ, Yeˍsuˆ htaꞈ ngaˬ hui maˇ ca ve. Yeˍsuˆ ngaˬ hui mawˬ. Htaiˍ hk'awꞈ g'a peuˬ a hk'awꞈ nawˉ, i-oˬ ve Hkriꞈ yaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ g'aˇ hteꞈ hiˆ yuˬ ve i-oˬ, i jaˇ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˬ hk'e heuˆ gaˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˬ hk'e te ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ nyi ma hk'aˬ hk'e cawˬ ve k'oˆ chi tcuhˉ tcaꞈ maˇ heˆ. Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ k'o hk'e ceh yoˬ. A yiˇ maˇ te-oˬ, aˬ htoꞈ ma te cawˇ hk'aˬ hk'e k'ai cawˇ maˇ shuˍ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ heˆ k'oˆ gaˇ ve. Ngaˬ hui te gaˇ ve hk'e le ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ te guiˇ chehˇ ve leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'ai tcuh laˇ kuiˬ ngaˬ hui maˇ k'ai k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ teˇ nyi tiˉ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui bon lawˬ ve hk'aˬ hk'e k'oˆ le, Yeˍsuˆ-oˬ, ngaˬ geh chehˇ laˇ-oˆ, ceˇ chi hkui ngaˬ meh haw shawˆ k'ai te ve, ngaˬ geh uˉ peunˍ la, ngaˬ uˉ peunˍ laˇ-oˆ, Yeˍsuˆ-oˬ, ngaˬ ceˇ maˬ kuˉ hteˇ yaꞈ e te ve, ngaˬ ceˇ nyi haꞈ shaˉ laˇ k'o Yeˍsuˆ Hkriꞈ kuˬ ve k'oˆ cawˬ heˆ mehˆ. K'ai kaꞈ k'ai maˇ peuˬ le, Yeˍsuˆ chaw paˉ g'uiˇ k'ai mehˆ, meh haw shawˆ g'uiˇ k'ai mehˆ, ceˇ haw g'uiˇ taˆ e mehˆ, kuˉ hteˇ g'uiˇ yaꞈ e mehˆ. Yaꞈ hk'aˇ Hkriꞈ yaˇ Yeˍsuˆ kuˬ chehˇ ve laˬ-oꞈ, chi ve te la-oꞈ laˬ-oꞈ, oˇ ve te la k'o Yeˍsuˆ geh teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ k'ai k'o, taˇ te sheˍ Yeˍsuˆ-oˬ, nawˬ geh taˇ k'ai, nawˬ geh maˇ laˬ taˇ sheˍ, law sheˍ ngaˬ kuˉ hteˇ awˬ k'ai te haˉ law, ngaˬ geh ceˇ g'a k'ai-a. Awˬ chawˇ, chaw yaˇ kaꞈ cawˬ le, awˬ chawˇ chi hk'e le ve. Yawˇ ve awˬ chawˇ aˬ htoꞈ ma te gaˇ ve yawˇ a yawˇ maˇ te. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ te gaˇ ve awˬ ceuˬ yawˇ awˬ chawˇ maˇ te piˇ k'o beuꞈ ve hk'e hk'aˬ k'ai kaꞈ yawˇ awˬ chawˇ ve yuˬ tiˍ leh yawˇ te gaˇ ve hk'e le te ve. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ awˬ chawˇ ve te gaˇ ve yawˇ maˇ nyi ve cawˬ k'oˆ ma chaw yaˇ chi oˇ hk'e le ve chi awˬ chawˇ te kaꞈ maˇ pehˬ awˬ meh le. Teˇ g'aˇ cawˬ, awˬ meh kuˬ guiˇ ve, awˬ meh teˇ meh law k'o hk'e le, heˇ k'oˆ ve le yawˇ a. Cawˇ nehˆ ve yaꞈ hk'aˇ chi beuꞈ tuˇ ma cawˇ nehˆ la k'ai hpu teuˇ naˍ yehˬ nyiˇ k'ai awˬ lawn le. Oˇ ve Liꞈ hpu henˇ htaˇ teˇ geh, hk'aw yawˇ Liꞈ hpu teˇ geh henˇ ve, a caˇ Suˍ hpa hpo k'oˆ ve teˇ hkui mawˇ ve laˇ tsuhˇ g'uiˬ pfuhˍ shaˍ hpa ve awˬ ti aꞈ nyi haꞈ shaˉ chehˇ ve le, yaˇ keu leuˬ maˍ hui leh yaˇ lehˉ maˍ hui leh mvuhˇ kawꞈ lo nyi haꞈ shaˉ chehˇ ve hpaˇ. Ngaˬ hui liꞈ teˇ geh henˇ ve yawˇ a shaꞈ kaꞈ maˇ laˬ-oˬ ve pa taw leh, teˇ geh ca te toˇ Liꞈ hpu henˇ htaˇ, teˇ geh ca te toˇ a ve hk'aˬ teˇ hk'aˇ awˬ gaˬ e kaꞈ, ngaˬ hui tawˇ maˇ g'a yaw leh, gaˬ e kuiˬ ve hk'aˆ chaw oˇ teˇ g'uiˬ kaꞈ tawˇ maˇ g'a yaw k'oˆ ve. Shu aˬ htoꞈ ma k'oˆ laˇ k'o chi ve yawˇ g'awˬ k'oˆ peu leh, hk'aˬ ve k'oˆ laˇ k'o chi ve chi ve k'oˆ chehˇ kaꞈ oˇ teˇ ceuˬ k'oˆ laˇ k'o chi ve k'awꞈ tehˉ laˇ ve k'awꞈ caˉ k'o hk'a peu-eˬ kaꞈ yawˇ shiˍ peuˬ ve yawˇ teˇ k'oˆ g'a ve a lo lo heh tehꞈ jaˇ yawˇ geh k'ai k'oˆ lehˬ, chaw kaꞈ hk'aˬ maw ca mui maˇ g'a le yawˇ geh a. Awˬ lawn k'o teꞈ chiˉ maˇ g'a k'o yawˇ hkawˇ teˇ g'a na ve law. Oˇ htawˇ yawˇ k'oˆ ve chi po yawˇ chi tawˇ g'a yaw laˇ k'o g'a k'ai leh tawˇ g'a yaw laˇ k'o chi beuꞈ g'a chi hk'e te yaw, chi hk'e te yaw, chi a sheˍ mehˍ le yawˇ awˬ to a mawˬ daꞈ puiˉ law k'o, shaˍ hpa hpawnˬ daꞈ puiˉ law k'o nyi yawˇ oˇ ve awˬ ti a shaˉ paˍ hpawˇ laˬ leh awˬ taˆ la ve ngaˬ laiˉ pawˆ k'awꞈ mawˬ daꞈ ve yaˇ. A lo lo tawˇ yaw ca, chaw maˇ chehˇ gaˇ k'o yawˇ geh tcuhˉ tcaꞈ tawˇ maˇ g'a yaw ve yawˇ teˇ yaw peu-eˬ ve. Le, eˬ ceh teˇ g'aˇ k'o cawˇ maˇ cawˇ k'o eˬ kaꞈ maˇ g'a k'oˆ taˇ k'o yawˇ teˇ k'oˆ k'ai peuˬ ve a htoꞈ ma kaꞈ le. Maˇ pehˬ awˬ hk'e le keu chehˇ ve. Laiˉ pawˆ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ laˬ-oꞈ, yawˇ geh awˬ hk'aw laˬ-oꞈ, chi ve te la k'oˆ ve chi ngaˬ hui maˇ na k'oˆ maˇ, Yeˍsuˆ ha lawˬ sheˍ, awˬ chi maˇ heˆ sheˍ, ha lawˬ sheˍ, ha lawˬ sheˍ teˇ k'oˆ ngaˬ hui teˇ g'awˬ k'oˆ, ngaˬ hui teˇ g'awˬ kuˬ, ngaˬ hui teˇ g'awˬ g'awˬ tiˍ leh a, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˬ hk'e te tcuh gaˇ ve chi ngaˬ hui maˇ te. Chi pa taw leh haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ heuˆ gaˇ ve chi chi hk'e le maˇ heˆ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui loꞈ la-oˬ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui haꞈ yuˬ peuˬ awˬ lawn k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh ngaˬ hui henˇ shiˍ ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh ngaˬ hui henˇ shiˍ-a k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh teˇ geh k'ai leh ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ, Yeˍsuˆ ve awˬ laꞈ g'awˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ kuiˬ awˬ te teˇ kaˬ le le k'ai leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ te ve aꞈ nyi leh g'aꞈ henˇ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ te tcuh ve hk'e le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh teˇ geh k'ai leh awˬ laꞈ g'awˇ te ve ngaˬ hui g'a mawˬ. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ chaw, Yeˍsuˆ htaꞈ ngaˬ hui geh laˬ leh ngaˬ hui te gaˇ ve htaꞈ te laˇ k'o, leh ngaˬ hui te ve awˬ ceuˬ htaꞈ te laˇ tehꞈ k'oˆ leh, oˇ hk'e te kuˬ chehˇ ve ngaˬ hui g'a mawˬ. Chi pa taw leh ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'e hk'aw oˉ k'oˍ paˍ ve, uiˍ la maˇ g'a ve, hpehꞈ k'ai maˇ g'a ve. Chi pa taw leh haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, yaꞈ nyi ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ ve maˇ heˆ kaꞈ, yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ leh a shaꞈ teꞈ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui G'uiˬsha awˬ hk'aw maˇ uiˍ la g'a leh tawˍ ve awˬ ceuˬ, tawˍ tuˬ tsuhˇ tuˬ awˬ ceuˬ chi cawˬ ve chi a htoꞈ ma ve le tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh nyi gaˇ ve. Awˬ lawn k'o, Eˇnawˆ k'oˆ ve chi hpaˇ teˇ g'aˇ, Eˇnawˆ k'oˆ ve chi hpaˇ teˇ g'aˇ chi G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ chehˇ leh G'uiˬsha hkawˇ na leh G'uiˬsha a loˍ hk'aˇ suh a shaꞈ teꞈ ve pa taw, awˬ leh meuˇ G'uiˬsha yawˇ htaꞈ shiˍ hk'aw e ve. Nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ uiˍ la leh G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh ve Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ g'a tuˬ, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a te cawˇ le. Ngaˬ hui shiˍ-oˬ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ ceuˬ chi hk'e le ve ngaˬ hui te maˇ g'a laiˉ pawˆ a htoꞈ ma pa taw le le, tawˍ tuˬ tsuhˇ tuˬ cawˬ leh, awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ ceuˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo uiˍ la mvuh la maˇ g'a ve, hpehꞈ kuiˬ hpehꞈ cawˇ ve awˬ hk'aw maˇ hpehꞈ la ve, awˬ pa awˬ e laiˉ g'aˇ dawˇ haˍ ve, htoꞈ ma dawˇ haˍ ve le. Ngaˬ hui G'uiˬsha piˇ laˇ ve laꞈ shawˍ yaˇ paˍ yaˇ miˇ chi hpehꞈ kuiˬ hpehꞈ cawˇ ve awˬ hk'ehꞈ, uiˍ la kuiˬ uiˍ la cawˇ ve awˬ hk'ehꞈ, te puiˉ kuiˬ te puiˉ cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ maˇ te puiˉ a laˇ k'o, nyi ma awˬ hk'aw lo awˬ vuiˬ lonˉ hpehꞈ ve le dawˇ haˍ ve, hk'aw e le naˍ, hk'aˬ hk'e naˍ hpehꞈ bawˬ ve, nyi ma luˬ ve, nyi ma e ve, a htoꞈ ma te yaˇ cawˬ kaꞈ chi hk'e k'awꞈ ca cawˬ laˇ ve, chi hk'e ca hpehꞈ laˇ ve, a htoꞈ ma te chi hk'e ca k'ai laˇ ve hk'e awˬ laˬ ve le, nyi ma maˇ sha ve. Awˬ lawn k'o, yawˇ hpehꞈ la kuiˬ hpehꞈ la cawˇ ve maˇ hpehꞈ pa taw, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ kaꞈ hk'a shuˍ yoˬ k'oˆ gaˇ ve. G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ Yeˍsuˆ Hkriꞈ haꞈ yuˬ leh G'uiˬsha awˬ hk'aw awˬ chaw awˬ suhˉ hpehꞈ la peuˬ, paw la peuˬ, paw la awˬ leh uiˍ la cawˇ ve Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ cawˇ ve co hpawˇ a hpawˇ ngaˬ hui yaꞈ hk'aˇ maˇ uiˍ la. Taˍ paw la ve teˇ nyi pehˉ kuiˬ htiˆ leh hk'aˬ hk'e te teh k'o, yaꞈ nyi kaꞈ co hpawˇ a hpawˇ pehˉ kuiˬ htiˆ teh a sheˍ ve k'o, Hkriꞈ yaˇ le naˇ naˇ maˇ te sheˍ. Maˇ uiˍ la ve, ca hk'e ve k'o cawˬ heh maˇ heˆ le. G'uiˬsha awˬ chi ve kaꞈ pehꞈ, oˇ ve kaꞈ pehꞈ, G'uiˬsha awˬ bon naꞈ, G'uiˬsha awˬ chi hk'e te a k'oˆ ve k'o, ponˬ htoˇ cawˬ heh maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ k'awꞈ te tawˆ la laˇ ve awˬ ceuˬ law k'o, pehˉ kuiˬ htiˆ teh sheˍ, naˇ naˇ maˇ te le. Chi htaꞈ pa taw leh haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve awˬ ceuˬ chi awˬ hk'aw ngaˬ hui uiˍ la tuˬ ve htaꞈ tawˍ tuˬ tsuhˇ tuˬ ve awˬ ceuˬ chi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo mawˬ chehˇ ve awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ ceuˬ a htoꞈ ma le. 1 Peˍtruˆ ka naˉ uiˍ ve 5 maˬ ka naˉ ehˉ 8 awˬ hk'aw, chi htaꞈ pa taw nawˬ hui shaˍ tiꞈ te-oˬ. Ngaˬ hui ve canˇ paˍ neˇ haiˬ Saˍtanˍ lehˬ laˇ caˬ shiˉ hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui awˬ jaˇ awˬ ji caw toˇ chehˇ ve k'o, cheꞈ caˇ g'a ve chaw htaꞈ cheꞈ caˇ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui awˬ jaˇ awˬ ji caw toˇ kuˬ toˇ chehˇ ve tehꞈ k'oˆ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a htoꞈ ma te co hpawˇ a hpawˇ ngaˬ hui maˇ uiˍ maˇ mvuh la g'a ve le. Ngaˬ hui htoꞈ ma te leh G'uiˬsha awˬ hk'aw ngaˬ hui teˇ hk'ehꞈ peuˬ teˇ hk'ehꞈ maˇ uiˍ taˆ la g'a ve le. Ngaˬ hui awˬ pon tawˍ tuˬ tsuhˇ tuˬ cawˬ ve awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ ceuˬ neˇ haiˬ Saˍtanˍ le. Neˇ haiˬ Saˍtanˍ ngaˬ hui htaꞈ tawˍ laˇ tsuhˇ laˇ ve, G'uiˬsha ve liꞈ hpu g'aˇ hteꞈ g'aw leh, G'uiˬsha ve liꞈ hpu htaꞈ na g'a leh, G'uiˬsha ve liꞈ hpu hk'aˇ suh a shaꞈ teꞈ cawˇ ve kaꞈ neˇ haiˬ chi hk'e k'oˆ laˇ ve, Liꞈ hpu hk'e taˇ g'aw sheˍ, teˇ hkui g'aw teˇ hkui hk'e naꞈ oˇ ca te daꞈ, teˇ hkui hk'e mawˇ haˉ hk'aw ca guiˇ sheˍ, teˇ hkui hk'e leh oˇ ca te sheˍ le. Ngaˬ hui htaꞈ bawˬ tuˬ te laˇ ve k'oˆ ma le. Awˬ yanˇ g'awˬ teh laˇ ve, taˇ te sheˍ, taˇ kiˬ a sheˍ, taˇ kiˬ a sheˍ k'oˆ ve, neˇ chi awˬ chi hk'e k'oˆ laˇ ve le. G'uiˬsha ve kanˉ te yaˇ gaˬ mehˍ. Awˬ leh meuˇ ve awˬ gaˬ la, oˇ maˇ ca heˆ, awˬ leh meuˇ ve awˬ yanˇ teˇ k'oˆ ve chaw oˇ htaˇ liꞈ hpu awˬ peˍ awˬ laꞈ g'awˇ co-e htaˇ kaꞈ te laˇ, yaꞈ nyi co-e hk'a gaˬ kaꞈ awˬ leh meuˇ ve awˬ yanˇ gaˬ la teˇ k'oˆ ve kaꞈ maˇ gaˬ la mawˬ maˇ. Chi pa taw taˇ ca kiˬ sheˍ, teˇ hkui a yehˇ te a, neˇ haiˬ Saˍtanˍ chi ngaˬ hui htaꞈ chi hk'e k'oˆ laˇ ve. Chi pa taw ngaˬ hui liꞈ hpu maˇ g'aw gaˇ le. Liꞈ hpu g'aw k'oˆ laˇ k'o, liꞈ hpu k'oˆ ve maˇ ka gaˇ le. Yaꞈ hk'aˇ meuˬ htuiˬ g'aˇ k'ehˉ ve k'o chaw hk'eun maˇ heˆ. Meuˬ htuiˬ g'aˇ k'awꞈ k'ehˉ ve kaꞈ G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ g'awˬ keu a leh nyi ve maˇ heˆ. Peuˇ awˬ kaˍ awˬ nu ve awˬ ceuˬ le, mehˆ kaꞈ caw e la ve yoˬ, vawˇ ve k'ai mehˆ kaꞈ g'awˇ g'uiˇ ve chi peuˇ pawˇ caw zuhˇ e la ve yoˬ. Nyi ve le. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ k'o teˇ peuˬ teˇ hk'e kaꞈ ngaˬ hui maˇ nyi. Te law k'o neˇ haiˬ Saˍtanˍ chi ngaˬ hui awˬ ceuˬ chi hk'e le ve piˇ laˇ leh, ngaˬ hui chi hk'e te laˇ leh G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ a yiˇ maˇ te tuˬ yawˇ te laˇ chehˇ ve. G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui a yiˇ maˇ te leh, G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ maˇ g'aw g'aˇ hteꞈ maˇ caˇ law k'o, co ha hpawˇ ve caˇ tuˬ chi ngaˬ hui maˇ g'a caˇ law k'o, co hpawˇ ha hpawˇ ngaˬ hui uiˍ la maˇ g'a le. Leh neˇ haiˬ Saˍtanˍ chi awˬ hk'aw hk'e te laˇ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ ngaˬ hui tcuhˉ tcaꞈ maˇ g'aw, G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ ngaˬ hui g'aw bawˬ tuˬ te laˇ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ ngaˬ hui nyi ma i tuˬ ve g'aˇ hteꞈ te laˇ ve k'o, G'uiˬsha awˬ hk'aw henˇ shiˍ la leh chi ve te gaˇ ve, G'uiˬsha awˬ hk'aw henˇ shiˍ la leh oˇ ve te gaˇ ve, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui htaꞈ nyi ma i tuˬ te laˇ ve. Htaiˇ hkawˇ k'o น้อยใจ le, ทำให้น้อยใจ. G'uiˬsha leuˆ yuˬ laˇ leh chi hk'e te puiˉ leh chi hk'e ceh te chehˇ ve kaꞈ maˇ k'awꞈ nyi mawˬ laˇ leh chi hk'e k'awꞈ ca te laˇ ve, chi hk'e k'awꞈ k'oˆ laˇ ve, chi hk'e k'awꞈ hpehꞈ laˇ ve, a lo nyi ma luˬ jaˇ, nyi ma i jaˇ, teˇ pawˆ k'o lehˬ maˇ te-o. Neˇ haiˬ chi ngaˬ hui a chi hk'e te tcuh laˇ k'oˆ ve, ha k'aˉ jaˇ, nawˬ k'o cawˇ caˇ te k'oˆ ve teꞈ chiˉ kaꞈ g'a mehˆ nyi nyi le. Oˇ ve yehˬ k'a teˇ yehˬ k'a awˬ hk'aw, awˬ hpawˇ awˬ miˇ ma g'a ve k'o, awˬ hpawˇ awˬ hk'e leh shiˉ g'euꞈ tuˉ hawˇ caˇ paˍ, suhˆ tawˆ hawˇ paˍ. Awˬ miˇ ma g'a leh awˬ miˇ ma daꞈ ve a pa taw leh yawˇ kaꞈ awˬ miˇ ma mvuhˇ cha maˇ ca k'awꞈ la tcuh gaˇ leh aˉ hk'aw ceh chehˇ tcuh ve k'o, hpawˇ deuˬ hk'a dehꞈ shehˆ, maˇ mvuhˇ miˬ chaw k'awꞈ taˍ naˍ hkaˇ hk'a dehꞈ shehˆ leh le. Aˉ hk'aw ceh chehˇ ve awˬ kiˇ shawˍ chehˇ ve teˇ nyi hk'e htaˇ gaˬ leh co mvuhˇ cha chi cuˇ a, mawꞈ k'aw k'aꞈ miˬ tawˆ la ngaw suhˆ tawˆ chehˇ ve aꞈ, hk'aˆ yaˇ teˇ g'aˇ maˍ leh hpawˇ maˇ te le k'o, suhˆ tawˆ hawˇ ve k'o, nawˬ suhˆ tawˆ hawˇ suhˆ hkaˇ hawˇ teˇ te nawˬ miˇ ma aˉ hk'aw hpehˇ ve, nawˬ miˇ ma awˬ hkiˇ shawˍ leh oˇ chaw aˉ k'awꞈ maˇ to chehˇ ve nawˬ shiˍ tuˬ yaꞈ k'oˆ leh, oˇ hk'aw beuꞈ ve chaw hkui mehˆ ce. A htoꞈ ma te ngaˬ k'o yawˇ haꞈ leh aˉ hk'aw ceh chehˇ tcuh leh ngaˬ k'o chaw mvuhˇ cha chi cuˇ chi hk'e ceh ceh te leh awˬ hkuiꞈ pfuhˇ shiˉ g'euꞈ hkawˇ hk'e k'ai la ve yoˬ kaꞈ, yaꞈ nyi chi hk'e k'awꞈ te sheˍ ve k'oˆ leh, awˬ leh meuˇ suhˆ teˇ cehˬ hto paˍ leh teˇ taw nehˆ tawˆ leh aˉ hk'aw g'uiˇ k'oꞈ e ve k'o haꞈ vaˇ loꞈ e te ve naˉ, hk'aˬ hk'e chehˇ tcuh ve kaꞈ, hk'e nyi ma hk'e k'awꞈ te leh hk'e k'awꞈ k'ai laˇ ve k'oˆ ve le yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ, mvuhˇ cha chiˇ cuˇ ngaˬ hui teˇ hkuiꞈ ve, mvuhˇ cha chiˇ cuˇ ngaˬ hui teˇ te ve, mvuhˇ cha chiˇ cuˇ shu maˇ te maˇ heˆ kaꞈ shu maˇ te ve, kanˉ shiˍ shu maˇ yaꞈ nyi maˇ te laˇ ve ngaˬ hui ceh te ve hk'e kaꞈ shu maˇ k'awꞈ nyi mawˬ leh hk'e k'awꞈ te leh taˇ chaˇ sheˍ, ngaˬ hk'aw geh piˇ sheˍ ngaˬ miˇ ma chi. Taˇ chaˇ sheˍ, hpawnˬ daꞈ laˇ piˇ sheˍ ceuˇ cawˬ chi. Taˇ chaˇ sheˍ, ngaˬ k'oˆ laˇ piˇ sheˍ ceuˇ cawˬ chi. Awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ k'o ngaˬ ve ca te taˇ k'oˆ, taˇ chaˇ sheˍ, awˬ yanˇ gaˬ laˇ piˇ sheˍ, ngaˬ hpehˇ baˬ piˇ ceuˇ cawˬ chi. Nyi ma i tuˬ te keu laˇ ve k'o, oˇ suhˆ tawˆ chehˇ leh nawˬ mvuhˇ cha chiˇ cuˇ e, suhˆ teˇ hkanˍ tawˆ chehˇ nawˬ miˇ ma k'o pehˬ awˬ suhˉ aˉ hk'aw chaw haˉ maˇ ve awˬ hkiˇ shawˍ ve k'oˆ lo hk'e le, ngaˬ hui a nyi ma luˬ tuˬ k'oˆ laˇ ve. Nyi ma i awˬ leh meuˇ k'o maˇ te gaˇ-oˬ, hpehˇ baˬ ve peuˬ gaˬ oˇ hpehˇ tehꞈ a shu teˇ g'aˇ te k'ai tuˬ le G'uiˬsha ve kanˉ. Ngaˬ hui co hpawˇ ha hpawˇ G'uiˬsha beuˆ laˇ leh G'uiˬsha piˇ laˇ ve laꞈ shawˍ hk'aˇ suh ngaˬ hui te cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ neˇ haiˬ Saˍtanˍ chi ngaˬ hui nyi ma i tuˬ ve maˇ te gaˇ tuˬ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui htaꞈ g'aˇ hteꞈ kaoˇ keu laˇ ve te keu laˇ ve. Chi ve hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui na leh ngaˬ hui nyi ma g'aˇ hteꞈ i leh ngaˬ hui maˇ te awˬ lawn k'o, G'uiˬsha piˇ laˇ ve laꞈ shawˍ htaꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ Liꞈ hpu awˬ suhˉ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Teˇ htehꞈ piˇ, nyiˇ htehꞈ piˇ, ngaˇ htehꞈ piˇ ve k'o, ngaˇ htehꞈ ve kaꞈ taˇ kaꞈ te leh awˬ yawˬ ngaˇ htehꞈ k'awꞈ g'a ve, nyiˇ htehꞈ ve kaꞈ taˇ kaꞈ te leh awˬ yawˬ nyiˇ htehꞈ k'awꞈ g'a ve. Teˇ htehꞈ ve chaw mehˆ la ve a hkiˉ leh miˬ k'oˍ duˇ faˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ awˬ shehˍ hpaˇ k'awꞈ la teˇ hk'aˬ hk'e leh a lo nawˬ chi hkiˉ jaˇ ve law, ngaˬ maw mehˆ la puiˉ mehˆ la ve a hkiˉ jaˇ la, miˬ k'oˍ hk'a dehꞈ duˇ faˇ law daꞈ jaˇ ve yoˬ maˇ k'oˆ va. Htoꞈ ma te nawˬ mehˆ maˇ la tuˬ maˇ te ve chi pa taw leh, cawˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ kaꞈ ngaˬ k'awꞈ yuˬ hk'awꞈ tuˬ yoˬ k'o. Hk'e k'o G'uiˬsha ve kanˉ ngaˬ hui htaꞈ tcuh laˇ leh ngaˬ hui nyi ma beuˆ laˇ leh ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve taˍ laꞈ taˍ laꞈ shawˍ ngaˬ hui maˇ yehˇ leh, ngaˬ hui tehꞈ leh nyi ma i leh, nyi ma luˬ leh, maˇ te gaˇ dawˇ leh hk'e te htiˆ faˉ duˇ faˇ law k'o, awˬ leh meuˇ ngaˬ hui geh lo piˇ laˇ ve kaꞈ yawˇ k'awꞈ yuˬ hk'awꞈ tuˬ yoˬ ce. Hk'aˬ hk'e te leh uiˍ la g'a tuˬ le co hpawˇ ha hpawˇ. Hk'aˬ hk'e te leh uiˍ la g'a tuˬ le. Chi hk'awꞈ nyiˇ teˇ chi hiˉ hk'awꞈ hk'aw oˇ bon ca taˍ lawˬ jawˬ la chehˇ mehˍ le, bon lawˬ puiˉ la ve yoˬ. A lo bon lawˬ g'a la g'a, bon lawˬ g'a la yoˬ. G'aˇ hteꞈ lawˬ-e. Lawˬ puiˉ la tuˬ ve hk'aˬ hk'e kuiˬ kaꞈ maˇ yaꞈ taw leh G'uiˬsha naꞈ uˉ te daꞈ ve k'o te haˆ tuˬ ve g'aˇ hteꞈ lawˬ-e. Yaꞈ hk'aˇ, k'awꞈ lawˬ k'awꞈ k'ai, k'awꞈ lawˬ k'ai k'awꞈ lawˬ laˬ k'o, hk'e bon lawˬ k'oˆ leh lawˬ ve kaꞈ hk'e ceh ceh k'awꞈ k'oˆ daꞈ laˇ ve yaꞈ taw jaˇ teˇ pawˆ k'o maˇ lawˬ le, nyi ma luˬ jaˇ k'oˆ law k'o leh maˇ puiˉ ve nawˬ teˇ ceuˬ suh htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ maˇ lawˬ g'a ve k'oˆ gaˇ ve. Chi pa taw neˇ haiˬ Saˍtanˍ chi chi hk'e te laˇ ve k'oˆ gaˇ ve. Ngaˬ hui a co hpawˇ ha hpawˇ uiˍ la tuˬ ve, ngaˬ hui a co hpawˇ ha hpawˇ G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ g'aˇ hteꞈ g'aw gaˇ tuˬ ve, ngaˬ hui a co hpawˇ ha hpawˇ G'uiˬsha naꞈ uˉ g'aˇ hteꞈ te daꞈ leh g'aˇ hteꞈ caˉ daꞈ tuˬ ve bon lawˬ ve, ngaˬ hui a co hpawˇ ha hpawˇ G'uiˬsha piˇ laˇ ve taˍ laꞈ taˍ g'aˇ hteꞈ yehˇ leh g'aˇ hteꞈ puiˉ la g'aˇ hteꞈ cheuˬ la tuˬ ve htaꞈ maˇ te g'a tuˬ awˬ pon neˇ haiˬ Saˍtanˍ chi ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ kaˇ shuˍ shaꞈ chehˇ ve, ngaˬ hui ve canˇ paˍ ngaˬ hui htaꞈ te luˬ te sheˆ laˇ chehˇ ve. Chi pa taw leh haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, yaꞈ nyi ngaˬ hui lehˬ neˇ haiˬ Saˍtanˍ te laˇ ve kanˉ, neˇ haiˬ Saˍtanˍ ngaˬ hui htaꞈ tawˍ laˇ ve, neˇ haiˬ Saˍtanˍ ngaˬ hui htaꞈ maˇ uiˍ la tcuh gaˇ ve chi htaꞈ ngaˬ hui na leh yoˬ k'oˆ ma le. Ha k'aˉ ca k'oˆ ma le, a lo maˇ te g'a hpehꞈ ve, maˇ ca te naˇ hpehꞈ suh k'o awˬ kaˍ awˬ nu kanˉ chi pehˍ pehˍ k'oˆ ve hk'e chi hk'e ca k'awꞈ te keu, shu k'awꞈ deˇ keu laˇ ve a ca nyi mawˬ laˇ k'o ngaˬ hui mehˆ hpaˇ ngaˬ hui awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ peuˬ ve yoˬ ve le. Neˇ geh teˇ geh caˉ daꞈ leh k'ai ve yoˬ le. Saˍtanˍ geh teˇ geh laꞈ sheh caˉ daꞈ leh k'ai ve, Yeˍsuˆ k'oˆ ve ngaˬ geh laˬ-oˬ k'oˆ chehˇ ve maˇ na-oˬ. Chi pa taw haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, neˇ haiˬ Saˍtanˍ chi ngaˬ hui htaꞈ chi hk'e te laˇ chehˇ ve leuˉ leh neˇ haiˬ Saˍtanˍ chi ngaˬ hui hk'aˬ hk'e k'awꞈ te tawˍ laˇ le tehꞈ k'oˆ law k'o, G'uiˬsha ve a loˍ G'uiˬsha ve kanˉ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui a yiˇ maˇ te leh awˬ kaˍ awˬ nu ve awˬ ceuˬ a yiˇ te tuˬ ve neˇ haiˬ Saˍtanˍ chi ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ chi hk'e te laˇ chehˇ ve ceˇ. Awˬ kaˍ awˬ nu ve a yiˇ te tuˬ ve k'oˆ laˇ k'o, ngaˬ hui te chehˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ hkawehˉ leh chi hk'e k'oˆ k'oˆ gaˇ mehˆ haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, G'uiˬsha aꞈ kehˉ ngaˬ hui a yiˇ te jaˇ ve awˬ ceuˬ oˇ ve chaw shaˉ hoꞈ hpehꞈ ve k'o ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw hk'e neˇ haiˬ Saˍtanˍ chi ngaˬ hui chi hk'e te tcuh laˇ ve. Teˇ chi pun teˇ pun G'uiˬsha k'awꞈ piˇ hpu taˇ shiˉ taˇ hk'a taˇ leh bon kanˉ te g'a tuˬ te maˇ kiˍ taˇ te sheˍ le. Ngaˬ hui maˇ keu kaꞈ shu keu chehˇ ve teˇ chi pun teˇ pun chi ngaˬ hui chi ngaˬ hui yehˇ tuˬ ve cawˬ. Ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui yuˬ tehꞈ leh yehˇ chehˇ ve shaˍ leuˉ leh hk'aˬ hk'e le. Teˇ chi pun teˇ pun G'uiˬsha keu k'oˆ ve G'uiˬsha mawˇ G'uiˬsha hk'awꞈ piˇ G'uiˬsha hpu taˇ taˇ cawˇ kaꞈ maˇ taˇ sheˍ le. Miˬguiˬ teˇ piˇ ca vuiˬ teh a oˬ. Yehˬ tiˉ yehˬ caˇ vuiˬ teh oˇ, yehˬ cawˬ ve k'oˆ ve, miˬguiˬ kaꞈ cawˬ ve k'oˆ ve, chehˇ kuiˬ cawˬ ve k'oˆ hk'e kaꞈ awˬ leuˉ ca k'awꞈ vuiˬ teh sheˍ lawˇ hpaˆ. Oˇ ve a nyi ma pfuhˇ tuˬ oˇ ve a nyi hk'aˇ suh tuˬ ve maˇ maw maw. Facebook naˍ YouTube hk'aw naˍ loꞈ leh teˇ maˇ mawˬ ve, yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ saˍ laꞈ ma te chehˇ ve, yawˇ htiˍ lehˬ maꞈ vuiˬ a ve k'oˆ ve chi hk'aˬ hk'e ce ce le k'oˆ k'o, a laˬ hk'e chi bon yehˬ ve chi teˇ hkuˇ hkuˇ kaꞈ yawˇ htiˍ lehˬ maꞈ k'oˆ teh laˇ k'o hk'a biˇ k'ai ve le. Yawˇ htiˍ lehˬ maꞈ vuiˬ a ve oˇ ve a, hk'a peu-eˬ yawˇ maˇ baˬ mehˍ, teˇ pawˆ teˇ pawˆ kaꞈ maˇ baˬ mehˍ, yawˇ hk'a peu-eˬ shaw hpoˆ a ve. Hk'e te leh awˬ leh meuˇ yawˇ htiˍ lehˬ maꞈ vuiˬ a ve hk'a peu-eˬ k'awꞈ yuˬ hpoˆ leh yawˇ vuiˬ a ve hpu ve k'awꞈ shawˍ a le nyi leh yawˇ teˇ mehˆ ca cawˇ ve nyiˇ mehˆ ca cawˇ ve hpu k'awꞈ pawˇ daꞈ nyi ve chi, po htoˇ mvuhˇ naw ma leh miˬguiˬ hk'e ve ceˇ peu daꞈ ve. Yawˇ g'a ve k'o chi maˇ heˆ. Yawˇ peuˬ a ve k'o awˬ peu awˬ shehˉ awˬ shehˉ kaˇ vuiˬ kaꞈ hpehꞈ lawꞈ lawꞈ gaˬ-o law ceˇ yawˇ htiˍ lehˬ maꞈ vuiˬ a ve. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ k'awꞈ g'a ve htiˍ lehˬ maꞈ vuiˬ a ve hpu k'awꞈ g'a ve oˇ ve chi hk'aˬ ma e maˇ heˆ. Chi htaꞈ pa taw leh yaꞈ nyi haꞈ taˍ leh awˬ g'uˇ suhˍ k'ai ve k'o, shu heˍ leh ngaˬ ve hpu g'a tuˬ te leh htiˍ lehˬ maꞈ hawˉ laˇ chehˇ ve chi ngaˬ maˇ vuiˬ-o mehˍ k'oˆ leh htiˍ lehˬ maꞈ k'oˆ chi ma ma hpoˆ leh meuˇ a leh shaˉ hkiˆ hkanˍ chehˇ ve yaˇ miˇ ma le saˍ laꞈ ma teˇ g'aˇ. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ awˬ bon maˇ cawˬ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ kaˇ te chehˇ ve. G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh leh G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui maˇ te a maˇ pa taw leh le neˇ haiˬ Saˍtanˍ chi ngaˬ hui a chi hk'e te laˇ chehˇ ve. Chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui ve canˇ paˍ chi ve htaꞈ ngaˬ hui g'a na g'a ve yoˬ. Hk'aˬ htaˆ teˇ yanˇ leh G'uiˬsha ve kanˉ te bawˬ a, hk'aˬ htaˆ teˇ yanˇ leh Liꞈ hpu g'aw bawˬ a, hk'aˬ htaˆ teˇ yanˇ leh bon yehˬ k'ai bawˬ a, hk'aˬ htaˆ teˇ yanˇ leh hpu taˇ taˇ bawˬ a dawˇ laˇ k'o, haꞈ taˍ, bon haˆ lawꞈ, Liꞈ hpu haˆ g'aw, bon yehˬ haˆ k'ai. Oˇ hk'e te ve law k'o, ngaˬ hui co hpawˇ ha hpawˇ ngaˬ hui htaꞈ te luˬ te sheˆ laˇ chehˇ ve maˇ uiˍ la maˇ mvuh la tcuh laˇ gaˇ ve neˇ haiˬ Saˍtanˍ ngaˬ hui tawˍ daꞈ g'aˇ tuˬ yoˬ. Nyiˇ ceuˬ teˇ ceuˬ co hpawˇ ha hpawˇ ngaˬ hui uiˍ la maˇ g'a ve a ma pa taw leh le, ngaˬ hui ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ ve a loˍ a pa taw leh, 1 Peˍtruˆ ka naˉ uiˍ ve 4 maˬ ehˉ 1 te leh 3 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ, ngaˬ hui ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ chi Awˬ ha hpu ve kanˉ hehꞈ hkehˉ ve k'o, ngaˬ hui ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ ve a loˍ chi G'uiˬsha ve kanˉ tawˍ daꞈ chehˇ ve. Chi htaꞈ pa taw leh, ngaˬ hui ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ ve a loˍ ngaˬ hui te laˇ law k'o, ngaˬ hui co hpawˇ ha hpawˇ G'uiˬsha ve kanˉ ngaˬ hui te tuˬ haˍ ve. Ngaˬ hui ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ ve a loˍ ngaˬ hui te laˇ law k'o, G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ tuˬ ngaˬ hui haˍ ve. A ma pa taw leh chi hk'e k'oˆ chehˇ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, chaw yaˇ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ ve kanˇ paˆ chi hk'aˬ hk'e cawˬ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, heuˆ gaˇ ve tiˉ k'o, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ kaꞈ ngaˬ hui maˇ maw tiˉ hpehꞈ gaˇ ve. Aˬ htoꞈ ma ve teˇ ceuˬ kaꞈ ngaˬ hui maˇ ve tiˉ te gaˇ ve. Chi htaꞈ pa taw leh tzuhˬ bvuhˆ paˍ hteˆ daꞈ ve k'o chaw laˬ ve le. Tzuhˬ bvuhˆ a lawn hk'aˬ hk'e k'oˆ le k'o, nawˬ miˇ ma kaꞈ ngaˬ miˇ ma, ngaˬ miˇ ma kaꞈ ngaˬ miˇ ma yoˬ k'oˆ teˇ g'aˇ tu vaˇ la k'o poˆ-e. Nawˬ chaw lawˇ hpaˆ hk'e ce ce uiˍ ve hk'e, hk'a peu-eˬ kaꞈ nawˬ maw tiˉ te gaˇ ve k'o, ngaˬ hui ve chaw yaˇ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ ve a loˍ chi hk'e cawˬ ve. Aˬ htoꞈ ma kaꞈ ngaˬ hui ve tiˉ hpehꞈ gaˇ ve, aˬ htoꞈ ma kaꞈ ngaˬ hui ve tiˉ heuˆ gaˇ ve, chi hk'e te laˇ law k'o, G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ g'a tuˬ ve chi haˍ ve. Leh ngaˬ hui chaw yaˇ ve a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo nawˬ ca nyi nyi, caꞈ k'aꞈ behˉ tawˇ maˇ yaw puiˉ ve htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ chi hk'e te piˇ k'o maˇ hpehꞈ ve le laꞈ naw ceˇ. Tawˇ maˇ yaw puiˉ puiˉ ve chaw k'aꞈ kaꞈ le nawˬ chi hk'e te piˇ nyi, hpaw kuiˬ ca mehˍ le ve. Yaꞈ hk'aˇ chi hk'e te piˇ nyi, oˇ hto k'ehˆ sheˍ te yawˇ ma cawˬ kaꞈ nawˬ k'awꞈ g'a la ve. Chi hk'e ve k'o heuˆ gaˇ jaˇ ve le. Chaw yaˇ chaw chi hk'e ve k'o hk'e leh puiˉ maˇ heuˆ gaˇ ve ceˇ kaꞈ. Ngaˬ hui ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ ve a loˍ aꞈ te laˇ k'o shu chiˇ mvuh laˇ ve heuˆ gaˇ ve k'o, ngaˬ lo kanˉ chi teˇ maˬ te ve pa taw leh, ngaˬ maˇ k'o maˇ hpehꞈ ve nyi, ngaˬ maˇ te k'o lehˬ maˇ hpehꞈ-o vaˬ k'oˆ leh, chi hk'e k'ai law k'o, awˬ suhˍ awˬ shaˍ ve a loˍ aꞈ tawˆ la k'o, G'uiˬsha k'oˆ ve hpehꞈ ve awˬ ngaˬ hui maˇ heˆ. G'uiˬsha maˇ heˆ leh nawˬ ceh te hpehꞈ law k'o, mvuhˇmiˬ teˇ peˆ miˬguiˬ teˇ peˆ k'awꞈ te teh nyi g'uiˇ cawˬ. Chi ve maˇ heˆ heˆ ve teˇ peˆ k'awꞈ te teh nyi nawˬ te g'a law k'o, mvuhˇ nyi teˇ shiˍ k'awꞈ te teh nyi nawˬ te g'a law k'o, G'uiˬsha maˇ heˆ k'o, le. Yaˇ pa taw G'uiˬsha maˇ heˆ k'o teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ hpehꞈ ve kaꞈ ngaˬ hui maˇ hpehꞈ ve k'o ngaˬ hui maˇ cheuˬ ve. Awˬ tehˬ awˬ na nawˬ hui ngaˬ hui maˇ te g'a ve chaw G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ yehˇ leh te tcuh laˇ ve htaꞈ pa taw leh te g'a ve k'o, ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui te g'a ve maˇ heˆ. Le ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui te maˇ puiˉ. Chi hk'e g'a laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui chaw yaˇ chi hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, awˬ meꞈ awˬ hponˇ gaˇ ve, a lo cheuˬ jaˇ k'oˆ le, a lo nawˬ hui te g'a law chi hk'e a nawˬ maˇ heˆ maˇ te g'a k'o, naˍ hk'aw peˇ peˇ k'ai le pfuhˍ g'euˆ pfuhˍ g'euˆ yaˍ ve te ve. Te k'ai te laˬ k'o a shu awˬ to a k'awꞈ leuˆ ve le. Ngaˬ k'oˆ cheuˬ, ngaˬ maˇ heˆ cheuˬ, chi pa taw hk'a peu-eˬ ngaˬ hk'aw teˇ naꞈ chaw laˬ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ, ngaˬ hui ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ ve kanˇ paˆ chaw G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ maˇ g'a. Ngaˬ hui awˬ to awˬ meꞈ awˬ hponˇ heuˆ gaˇ ve chi hk'e te laˇ law k'o, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo uiˍ la mvuh la maˇ g'a. G'uiˬsha lehˬ g'aˇ hteꞈ uiˍ taˆ-e tuˬ yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ g'aˇ hteꞈ uiˍ taˆ-e tuˬ yoˬ. Ngaˬ lehˬ g'aˇ hteꞈ nehˬ ce tuˬ yoˬ k'oˆ ve Yoˇhanˬ iˉ kaˆ tuˬ paˍ k'oˆ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve hkuiˉ nuˆ caˆ ceh ca hpui tuˬ kaꞈ ngaˬ maˇ keunˍ k'oˆ ve Yoˇhanˬ iˉ kaˆ tuˬ paˍ yawˇ tawˇ yaw ve ngaˬ hui na sheˍ. Ngaˬ hui ve awˬ to g'aˇ hteꞈ nehˬ yaꞈ leh G'uiˬsha g'aˇ hteꞈ taˆ la tuˬ ve, ngaˬ hui ve awˬ to g'aˇ hteꞈ taˍ nehˬ leh G'uiˬsha g'aˇ hteꞈ taˍ mvuh tuˬ ve, ngaˬ hui chaw yaˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve yoˬ. Chi hk'e te laˇ law k'o hk'e leh ngaˬ hui ve co hpawˇ ha hpawˇ G'uiˬsha hk'aw g'aˇ hteꞈ uiˍ la ve. Chi hk'e te ve htaꞈ G'uiˬsha dawˇ cawˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ ve a loˍ chi awˬ hk'e laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui awˬ to htaꞈ maˇ chiˇ mvuh laˇ k'o maˇ ha lehˬ ve htaꞈ pa taw leh, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw, G'uiˬsha awˬ hk'aw ngaˬ hui co hpawˇ ha hpawˇ uiˍ la maˇ g'a ve yoˬ. Shehˆ ceuˬ teˇ ceuˬ ngaˬ hui a tawˍ taˍ laˇ ve co hpawˇ ha hpawˇ uiˍ la mvuh la maˇ g'a ve chi awˬ hk'e leh, aˬ htoꞈ ma ve teˇ ceuˬ le, miˬguiˬ. Miˬguiˬ k'oˆ laˇ k'o shehˆ ceuˬ cawˬ ve le. Liꞈ hpu awˬ hk'aw miˬguiˬ aꞈ k'oˆ a caˉ daꞈ ve. Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ awˬ hk'aw ngaˬ hui nyi teˇ htaˇ, awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ G'uiˬsha miˬguiˬ mvuhˇ naw ma hpanˍ ve k'oˆ ve, oˇ ve chaw G'uiˬsha hpanˍ ve ceuˬ a ve miˬguiˬ k'oˆ chehˇ ve oˇ ve teˇ hkawˇ chaw miˬguiˬ hk'oˆ G'uiˬsha hpanˍ ve teˇ ceuˬ le le aꞈ k'oˆ chehˇ ve le. Miˬguiˬ k'oˆ ve teˇ maˬ awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ hk'aw leh, Yoˇhanˬ 3:16 awˬ hk'aw awˬ lawn k'o G'uiˬsha miˬguiˬ yaˇ htaꞈ haꞈ jaˇ leh k'oˆ ve chaw miˬguiˬ k'oˆ ve chi teˇ hkawˇ chi awˬ hk'aw leh chaw yaˇ htaꞈ k'oˆ chehˇ ve le. Tawˇ hkawˇ chi ve teˇ hkawˇ chaw chaw yaˇ htaꞈ k'oˆ chehˇ ve leh, shehˆ hkawˇ teˇ hkawˇ chi awˬ hk'aw leh 1 Yoˇhanˬ ka naˉ ve 2 ka naˉ ehˉ 15 tehꞈ 17 hk'a gaˬ hk'aw nyi, miˬguiˬ aꞈ taˇ haꞈ, miˬguiˬ aꞈ haꞈ ve hk'e G'uiˬsha caˇ paˍ hpehꞈ ve k'o, miˬguiˬ aꞈ taˇ haꞈ, miˬguiˬ hk'oˆ cawˬ ve awˬ ceuˬ taˇ haꞈ k'oˆ chehˇ. Chi pa taw miˬguiˬ k'oˆ chehˇ ve chi ve 1 Yoˇhanˬ ka naˉ uiˍ ve ehˉ 15 17 awˬ hk'aw ve chi hk'e hk'e k'oˆ gaˇ le k'o, miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo chaw yaˇ hpehꞈ chehˇ te chehˇ leh awˬ g'aˇ hteꞈ k'ai chehˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ, miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo cawˬ ve awˬ ceuˬ chaw yaˇ hpehꞈ chehˇ te chehˇ leh g'aˇ hteꞈ g'aꞈ yuˬ chehˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ, htaiˇ hkawˇ k'o กระแส le, hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ กระแส k'oˆ ve chi hk'aˬ hk'e le. Nawˬ มือถือ yehˇ ve kaꞈ oˇ htaˇ k'o hk'e leh nyiˉ keu leh tawˇ yaw daꞈ g'a k'o awˬ pehˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ chi beuꞈ hk'aˬ hk'e le, nyiˉ keu leh tawˇ yaw daꞈ g'a ceh maˇ ca heuˆ gaˇ-o, awˬ ha kaꞈ k'awꞈ mawˬ ve maˇ heˆ k'o le. Nyiˉ keu leh awˬ ha kaꞈ k'awꞈ mawˬ ve tawˇ k'awꞈ yaw daꞈ ve peuˬ a, iˉ kaˆ chi maˇ chehˇ maˇ heˆ kaꞈ hk'a peuˬ mawˬ daꞈ g'a ve maˇ heˆ k'o maˇ heuˆ gaˇ-o, awˬ hk'ehꞈ chi taˆ chehˇ ve. Chi pa taw hk'aˬ hk'e k'ai ve le. 10 pun teˇ pun keu cawˇ kaꞈ maˇ keu sheˍ มือถือ ca vuiˬ a shaˍ k'o, miˬguiˬ ve awˬ liˇ hk'aˇ suh g'aꞈ yuˬ k'ai ve. Chi beuꞈ chi hk'aˬ hk'e k'ai le. Awˬ leh ceuˬ laˇ yaꞈ ve awˬ g'aˇ hteꞈ uiˍ la mvuh la ve a pa taw g'aˇ hteꞈ g'aꞈ yuˬ k'ai ve awˬ ceuˬ oˇ ve htaꞈ shu kaꞈ chi hk'e te k'o oˇ hk'e g'aˇ hteꞈ k'ai ve, kaˇ cawˬ leh awˬ hk'e leh k'ai puiˉ leh, ciˇ g'a ve k'o nyi hk'aˇ maˇ k'awꞈ suh sheˍ le. A luˇ maˍ heuˆ gaˇ ve k'oˆ ve, liꞈ bvuhˇ heuˆ gaˇ ve le. Awˬ hk'ehꞈ mvuh ve peuˇ fawˍ hk'e ve daꞈ ve k'awꞈ heuˆ gaˇ ve. Chi pa taw jeˬ cha vaˇ cha leh chi ma ma oˇ ve htaꞈ g'aꞈ yuˬ k'ai ve. Yaꞈ hk'aˇ bon kanˉ shiˉ kanˉ awˬ hk'aw k'awꞈ k'oˆ laˇ k'o, maˇ teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ hpehꞈ sheˍ. Chi hk'e le ve le, miˬguiˬ k'oˆ chehˇ ve chi ve maˬ chi miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo chaw yaˇ hpehꞈ chehˇ leh g'aꞈ yuˬ chehˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ k'oˆ chehˇ ve. Chi hk'e le ve, chi ve chi awˬ hk'e leh G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ ngaˬ hui co hpawˇ ha hpawˇ tawˍ tuˬ tsuhˇ tuˬ awˬ ceuˬ hpehꞈ ve, miˬguiˬ htaꞈ awˬ chawˇ hpehꞈ ve, awˬ ceuˬ chi hk'e le ve awˬ chawˇ hpehꞈ leh awˬ ceuˬ chi hk'e le ve ngaˬ hui haꞈ daꞈ law k'o, ngaˬ hui lehˬ G'uiˬsha ve canˇ paˍ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, Yaˍkoˆ ka naˉ ve 4 maˬ ehˉ 4 maˬ awˬ hk'aw lo chi hk'e k'oˆ a ve, miˬguiˬ awˬ hk'oˆ lo hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ chi hk'e le ve nawˬ haꞈ leh g'aꞈ yuˬ k'ai law k'o, awˬ chawˇ te law k'o, G'uiˬsha ve canˇ paˍ hpehꞈ ve ceˇ. Yaˍkoˆ liꞈ ka naˉ ve 4 maˬ ka naˉ ehˉ 4 maˬ hk'aw ca nyi nyi. Chi pa taw leh haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, yaꞈ nyi co hpawˇ ha hpawˇ G'uiˬsha awˬ hk'aw ngaˬ hui uiˍ la mvuh la maˇ g'a. Awˬ lawn k'o, neˇ haiˬ Saˍtanˍ chi ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ te luˬ laˇ chehˇ ve, ngaˬ hui ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ chi G'uiˬsha g'aˇ hteꞈ tawˍ daꞈ laˇ chehˇ ve, leuˉ leh miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo hpehꞈ chehˇ ve cawˬ chehˇ ve teˇ ceuˬ peuˬ teˇ ceuˬ technology maˇ k'oˆ, a htoꞈ ma leh ceh leh yaꞈ maˇ daꞈ maˇ k'oˆ mehˍ leh daꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ awˬ ceuˬ chi ve teˇ hpaˍ ngaˬ hui a uˉ peunˍ leh ngaˬ hui yawˇ hk'aˇ suh g'aꞈ yuˬ k'ai laˇ law k'o, ngaˬ hui G'uiˬsha ve canˇ paˍ hpehꞈ ve, chi hk'e te laˇ law k'o, ngaˬ hui G'uiˬsha awˬ hk'aw lo co hpawˇ ha hpawˇ uiˍ la tuˬ k'oˆ ve chi haˍ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, yaꞈ nyi Eˇnawˆ hk'e le, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ a shaꞈ teꞈ leh G'uiˬsha shiˍ k'oꞈ e laˇ ve G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh ve Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ gaˇ ve law k'o, G'uiˬsha ve a loˍ G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve ngaˬ hui g'aꞈ na leh awˬ hkuiˉ puiˍ G'uiˬsha ve a loˍ hk'aˇ suh